Deputadu sira husi bankada governu lamentavel, tanba opozisaun kontinua kestiona kona-ba sosa karreta foun ba deputadu no deputada sira. Kinta-feira, loron 14 fulan Novembru tinan 2024, deputadu husi bankada governu, Domingos Agostinho Decker dehan, nu'udar ema polítika tenke konsisten, labele kestiona fila fali ba desizaun rasik ne'ebé halo tiha ona. Portantu, orsamentu privativa ne'ebé aloka ba Parlamentu Nasionál ne'e aprova dala tolu ona hodi sosa karreta ba deputadu sira, maibé tanbasá mak deputadu sira kontinua kestiona asuntu ne'e. Ida-ne'e mai ha'u pesoál konsidera nu'udar polítika inkonsisténsia ida. Tanba kestiona, kontesta fila fali ita-nia desizaun. Ita ko'alia kona-ba demokrasia. Maibé demokrasia ne'e mós tenke iha tratamentu iguál. Ita ko'alia kona-ba poupansa. Maibé ita mós labele haluha nesesidade no funsionamentu órgaun Estadu ida hanesan Parlamentu Nasionál. Karreta la'ós sosa ba deputadu ida ka sosa ba bankada governu CNRT ho PDMSA iha ne'e. Maibé karreta ne'e sosa ba órgaun Estadu ida, segundu órgaun soberanu, atu fasilita ninia funsionamentu, nune'e bele halo kontrolu, fiskaliza ba orsamentu Estadu ne'ebé maka governu ida-ne'e sei ezekuta. Ne'ebé ha'u-nia observasaun mak ne'e de'it, obrigadu. Nune'e mós deputadu bankada KHUNTO, Luis Roberto dehan, deputadu sira ne'ebé diskorda atu sosa karreta, bele halo karta eskrita ida, depois hato'o ba, labele jeneraliza, nune'e bankada ki'ik sira labele sai vítima ba desizaun. Ita iha ne'e ita aprova hotu-hotu hakarak, mas politikamente ita ko'alia fali buat seluk. Maibé importante mak ita ko'alia ba funsionamentu órgaun ida-ne'e nian. Loos duni katak karik kuandu sosa karreta karik, nia 65 ba iha órgaun ida-ne'e karik, atu distribui ba deputadu sira hodi halo nia atividade. Maibé de vez em quando, politikamente, ita balun konkorda iha oin, iha kotuk diskorda fila fali. Ne'ebé ha'u hakarak husu de'it ba deputadu sira. Karik ida ne'ebé mak diskorda atu hola karreta ne'e, bele halo karta eskrita ida hato'o ba iha órgaun ida-ne'e katak dehan ami bankada ida-ne'e lakohi atu sosa karreta. Ne'ebé karreta ne'e sosa sekian de'it ba deputadu sira ne'ebé presiza. Hanesan ne'e de'it ona. Duké ita jeneraliza hotu-hotu. Ami bankada ki'ik sira-ne'e dala sai vítima fila fali. Sai vítima fila fali. Maibé ami ko'alia ne'e loloos de'it katak dehan funsionamentu órgaun ne'e presiza duni. Ita ko'alia kona-ba hanesan ita-nia fiskalizasaun proativu fila fali ba atividades do governu. Ita la'ós la'o ain mak ba fiskalizasaun. Jeografikamente Timor-Leste ne'e ita atu ho fila fali karreta trek ka ou Kijang ka atu bá mós imposivel. Ne'e ita ko'alia de'it, mas realidade la hanesan ne'e ida. Ne'ebé karik deputadu sira balun maka lakohi atu simu karreta, halo akordata ida, halo akordata deklarasaun ida katak dehan ha'u la simu karreta ne'e. Tanba ha'u karreta iha hela. Ne'e de'it ona. Duké ita jeneraliza sasán katak dehan ita mak di'ak liu. No deputadu husi bankada Fretilin kontinua la konkorda, nune'e sira aprezenta fali proposta hodi altera osan ho montante tokon haat resin, tanba tuir opozisaun sei iha dalan seluk atu fasilita sira-nia servisu. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.